MSPDCL Kangpokpi Division in lam dihlouva kolphe meivah gu ho kholna ana chelhahpi jing u toh lhonin, Kanggui Ward number 17 Ahsijolneng venga mi gup lam dihlouva kolphe meivah kisuhto ana mandoh uvin ahi. Ahsijolneng veng Ward number 17 a kona kolphe meivah lam dihlouva kisuhto ho chu Lunpimang Kipgen, Bikram Limbu, Ibemcha Oinam, Laishram Jiban Singh, Haominthang Kipgen chule Seiminthang Doungel ahiuve. Hetthem ding khat chu Ibemcha Oinam le Laishram Jiban Singh hi venga um nalai ahi lhon pon, kolphe meivah hi amani mina ana kila ahi. Amaho cheng hi apetpet in kolphe meivah akisuhto nau alahdohpeh tauvin ahi. Hitobanga lam dihlouva kolphe meivah kisuhto ho kholna hi chelha jing ding ahi tin MSPDCL Kangpokpi Division Deputy General Manager Thanglalsam in ana seijin ahi.